Harta, meunyoe dit leubeh, meunyoe le barô han sép. Meunyoe tapajoh harta haleue, ibadah na, le takheun zikir la ilaha illallah, nyan tapeupah susah, hana susah. Peue sabab? Ho nyang takalon ureuëng lam susah, jareueng hana susah. Maken le harta, maken susah. Maken brat that susah, maken brat that le harta, maken brat that susah. Nyan jinoe, ulôn teuingat lôn watée peugét tutoe ara keunoe. Karyawan nyang seumeugét nyoe, geuwoe malam ngon aneuëk, ngon peurumoh, meukhém-khém dan teungeut seunang. Di toke nyoe, PKT Gasnya Halim nyan, na lhée geuh nyan, ban saboh nyan useuha mupu han geuteupajoh. Uroe malam susah, peue sugoe peue laba. Takalon karyawan bui pajoh seunang, neupeue geuh nyan seunang. Di geuh nyan leubeh susah geuh nyan ngon ureuëng biasa. Karena ka le that péng meunan nyoe. Peue bék le beule tapi beuhaleue. Peue bék le beule tapi beuna beuriman. Sabab meunyoe na iman nyoe rayeuk that nikmat, nikmat iman. Sirayeuk-rayeuk raseuki geubri lé Allah, na iman sajan teuh. Tapi meunyoe hana iman, harta nyoe neupeugah lé Allah, "Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatil lumazah." Nuraka wailun geukeubah lé Allah keu ureuëng lumazah. Kiban ureuëng lumazah? "Allazi jama'a malan wa 'addadah." Geukeubah harta, geungieng-ngieng, geukalon-kalon. "Yahsabu anna malahu akhladah." Bak tasangka harta nyan kekal. Padahai bum maté nyang seutôt geutanyoe lhée lapéh gafan. Meunyoe meunan, harta nyang le nyan, meunyoe hana tapeurgunakan meunurot iman, meunurot agama, ngieng-ngieng kalon-kalon. Geupeugah rukon Islam limong, dua nyang pakék ngon harta. Rukon Islam nyang keulhée, zakeuet, pakék ngon harta. Nyang keulimong, haji, pakék ngon harta. Nyang laén, bak masjid takeubah, nyang pakék harta. Tapi lé geutanyoe nyang ureuëng, takalon ureuëng nyang hana iman, ngieng-ngieng kalon-kalon. Karena kaidah harta, meunyoe tapajoh harta haleue, taseubut nan Allah, tabeukeunan takheun la ilaha illallah beule, takheun ayat Quran, nyan tayue peupah susah hana susah. Beutapeupah susah han susah. Jadi ban hana ibadah, peue sabab manusia susah? Karena jaweueng akan meurisiko singoh keuneuk tot. Keudaleh, le that peue daleh, meunyoe tanyoe dagang, ndeuh, uroe nyoe peureulée péng 500 juta. Nyang barô na 300, kiban tapeugah beuna 500, that trép lé ulée ateueh. Nyoe akhé buleuen payah tôb péng beuna 10 miliar. Nyang na 2 miliar, han trap trép ulée ateueh. Nyang asa meudaleh keunan, padahai kon susah nyoe jaweueng meurisiko hana neukheun la ilaha illallah. Ya. Jaweueng susah hana seumayang. Jaweueng susah hana zakeuet. Padahai meunyoe tabi hak-hak rukon Islam, na taseumbahyang, na takheun la ilaha illallah, tapajoh beuhaleue, nyan tapeupah susah hana susah nyan. Ya, ibarat bunoe, tajieb ie nyang mon walaupun saboh glah, puléh grah. Karena kaidah harta, meunyoe dit leubeh, entah le barô han sép. Brat le, brat han sép. Le that-that. Trok bak peusawat ka ék geubloe, tuan saboh nyan keubon geuna, moto, sigala-gala model na. Meupayah teuk ceumeucue. Boh takalon jinoe lam tiki, lam nyan buat teubiet. Nyang ureuëng jiboh kalong nyan hinoe, jitamong bak rumoh hana dapu nyan. Ureuëng ék u, ureuëng ék u hana peue pajoh geujak ceumeucue ngon nyan. Nah, tong takalon ibai ureuëng keunan orang manjat kelapa. Hana, kan? Jadi, soe cit nyang keunong nyoe gata nyoe? Nyang kaedah bunoe jeuet, kaedah harta, meunyoe dit leubeh, meunyoe le barô hanseb. Brat that le, brat that hanseb. Ya. Meunyoe meunan, Allah Taala geupeugét lam tuboh geutanyoe 10 boh sifeuet nyang cukup terpuji. 10 boh sifeuet nyang cukup tercela. Teuh sifeuet nyang cukup terpuji, sabar, syukur. Sabar nyoe, sabar na di ateueh taat. Brat taseumbahyang ka geupeurintah, dak brat pih taseumbahyang paksa-paksa. Brat tapuasa, tapi dak brat pih ka geupeurintah lé Allah, paksa-paksa. Kon nyang hana deuk tapuasa, hana janji hana deuk, tapi demi peurintah Allah dak deuk pih sabar. Hana tawar-menawar. Padahai ureuëng ka lipék-lipok nyan, hai meugeukheun cu pih keu basa. Tapi hana mundur silangkah. Ya? Nyan sabar. Jadi sabar di ateueh taat, sabar di ateueh musibah. Nyang keulhèe sabar di ateueh musibah. Sabar bak tapuwoe taat brat. Seumayang brat. Teungoh mangat taéh suboh, ka payah beudôh. Pi sabar geutanyoe. Sabar tatinggai maksiat. Gaulan bebas nyan soe nyang hana galak, leumo galak jih. Ha? Kan hana galak geutanyoe, hana tawar-menawar, ka hanjeuet lah huköm. Jeuet kheun awak nyang ka nanggroe maju, ngon ureuëng geutanyoe ureuëng Aceh atau ureuëng beuriman. Kolot. Hai kan kon kolot geutanyoe. Aceh na maju? Hana kolot. Kiban nyang keu ureuëng maju? Teuh negara-negara nyang maju. Amerika, Inggris, Prancis, Cina, Rusia, nyan teumasuk asli, nyan awak-awak nyan, awak negara maju, ureuëng maju. Geutanyoe ureuëng Aceh, ureuëng kolot. Di ureuëng maju, geujak lam gampông, jak mita desya, peue tamasya keu rawon gampông nyan. Ha, geukalon halôh pandangan. Kalon di manoe agam watée treun lam seuriweueng bandum manoe inong, dara barô jih. Di manoe inong, bandum manoe agam, linto jih. Kamoe teungoh jak bunoe lam udeb jipat di sinoe, tepi raya phon kalon lam bak jalan nyan. Awak leumo cukup beusatu awaknyan. Di leumo agam hinoe meulit-lit teungoh mugreb nyan hinan. Di leumo agam jiék ateueh leumo inong, leumo inong jih ka meunan. Di leumo inong mandum nyan linto jih leumo agam, di leumo agam mandum dara barô jih. Duna. Geuhnyan geukalon lé ureuëng nyang jak-jak nyan, trok daerah ureuëng peulara bui geujak keudeh u Tapanuli. Di bui agam, treun disinan mandum bui inong dara barô jih. Meunyoe beungoh nyoe dara barô jih, cot uroe ka jih, di bui agam, bui inong jih ka dara barô seupôt. Di bui inong agam, inong pih, bang bui jih deungon beungoh dan linto. Bang bui sireutôk ka cot uroe linto. Bang bui saboh teuk teungoh ka mugreb teuk. Nyan lé ureuëng maju hinan peudoman watée geujak, ha? Jeuet ureuëng negara-negara maju, meunyoe tasab bui ngon ureuëng hana teucocok lé. Ha? Nyang ka maju. Teuma Aceh kah na meunan kan? Takalon awak-awak negara maju, tasapat bu ureueng hana teuho cok lé, nyan ka maju. Ha?